na siya umakasaya. Sige. Sige. Wow. Here. Here. No. Here. Here. Go here. Tawa. Matatama ikaw here, oh. Opo. Sakit yan pag tumama sa'yo. Yay! Push! Slowly, baby. Slowly, baby. Oh. Bakit tinamaan kita dito? Sakit? Sorry na. Sorry po. Pinamakan ako kanina. Okay, tagay? Tagay-tagay? Tagay-tagay? May tagay-tagay? Mas tagay-tagay? Tagay-tagay? Ano? Gusto ko ito po. Ha? Happy? No, here. No, here. Takay-takay? Oh, tagay-tagay! Tagay-tagay! Takay-takay? Unlimited ka na naman dyan? Sige! Sige! Dandahan. Dandahan. Yehey! Clap, clap, clap muna, clap, clap. Clap ka muna. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ay, beautiful eyes na ba yan? Ay, ito yung beautiful eyes. Ito, point out your nose. Where's your nose? Eyes? Eyes? That's head. Nagpakit na kanya. Pakakita mo na ang bakong na yun. Boosh! Boosh! Happy, happy! Happy, happy! Atakay-takay! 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 Gandahan na, pag ikaw dumulas lang yung isang pala mo dyan, sinasabi ko sa'yo, mababangasan ang mukha mo. Mababangasan yung fit mo pag mamukha. Ha? Mababangasan yung fit mo pag mamukha. Happy! Ikaw ang tapang mo, hindi pa kita hinakawakan. Tumatalon ka na agad. Tumatalon na agad. Tumatalon na agad. Hindi pa nga hinahawakan ng mama. Ano talaga? Ang pakatapang mo, no? Hindi ka natatakot mahulog. Ha? Ano pag mahulog si Mera Jean? Parang pipula yung sinagawa mo. Dahan-dahan lang, relax ko. Bye-bye. Bye-bye. Oh! Bye-bye. Up. No. Bye-bye. No. No. Up. No. Oh. Dance, dance, dance. No. Dance, dance. Up, up, up. Ganun ka. Up. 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 Oh, no. Up, up, up. Up na, up, up. Up, up, up. Oh, no. Up. No. No. Oh, no. No! Oh. No! Oh, no! Bear? That's bear. Teddy bear. Teddy bear. What's that? Oh.
Ganun ka, oh. Tapos sa sunod, ganun ka, oh. Ginagaya mo si mama. Oh! Oh! Nag-headbang ka. I-tiktok tayo headbang, yung gano'n, oh. Ginaganon ka? Oh, kaya mo. Yeah! O, takay-takay? Atakay-takay? Ha? Atakay-takay? Atakay-takay? Basta atakay-takay? Ha? Basta atakay-takay? Oh, no. Let's go, let's go. Go down. Yeah! Oh, natama ka! Oh, aray ko! Kamay ko tumao! Tumama yung kamay mo sa bakit? Pagod na. Tama ka na, bala ka na dyan. Pagod na, ma'am.